Azul fell-awen, nniɣ-ak wagi d yiwen i yuɣen tarumit, yiwi-tt akked-s ar tmurt. Asmi yiweḍ ar dinna, ar wexxam, yekker sellem akk fell-asen. Azekka-yin ṣṣbeḥ mi d-tekker, tufa-ten-id deg usalun, ssen akk lqahwa, tsellem akk fell-asen, dɣa tekker tsellem ɣef urgaz-nni-ines. Isetḥa, yezzi ar baba-s, yenna-as: "Ur sseḥsab ara taki a baba d tahudit." Yenna-as: "A mmi, tahudit tameqqrant d yemma-k, seg wasmi i tt-uɣeɣ, di leɛmer-is ur tsellem fell-i." Wagi d yiwen uqrur, testeqsa-t tcixet di l'école, tenna-yas: "Ma yella tameṭṭut d tajeǧǧigt, i urgaz d acu i yezmer ad yili?" Yenna-yas: "Argaz ad yili am tzizwit, ad yettrusu seg tjeǧǧigt ar tjeǧǧigt." Wagi d yiwen i yesɛan mmi-s d ačaran, d abubul. Amek ad s-yexdem, amek ad s-yexdem bac ad yenqes? Yuɣ-as-d avilu ad ixeddem yis sport bac ad yenqes. Umbeɛd segmi s-d-yuɣ avilu-nni, yufa-t yettzad. Iɛuss-it ayɣer? Ay yufa yessekray avilu-nni s mille-feuille. Tagi d yiwet temɣart truḥ ar udentist, tenna-yas: "A mmi di leɛnaya-k, kkes-iyi-d akk tuɣmas-agi-inu, ḍurrent-iyi." Yekkes-asent-id akk, llant, yekker iǧǧa-yas snat. Tenna-yas: "A mmi, ayɣer i yi-d-teǧǧiḍ tiki?" Yenna-as: "Tiki ad ak-id-ǧǧiɣ am tɛant, ad teldiḍ yis-sent tapuciṭ ukeffay." Ma d yiwen uqrur iruḥ ar jeddi-s, yenna-yas: "A jeddi, ayɣer tasa tleḥḥu?" Yenna-yas: "Ala a mmi, ayɣer i yi-d-tenniḍ akka?" Yenna-yas: "Axaṭer leɛca-agi sliɣ i baba-s yeqqar: as-d ɣur-i a tasa-iw." Azul fell-awen, nniɣ-ak wagi d yiwen ṭṭfen-t condamné à mort, ad t-ɛelqen. Asmi d-yewweḍ wass-nni deg wadeg ad t-ɛelqen, xedmen-as tamrart, salin-t ɣef ukersi, tiweḍ-d ddqiqa-nni, sseɣlin-as akersi, asmi akken ay yettemxebbiḍ, walan afus-is ad t-id-yettḥerrik, nnan-as: "Salit-t-id, amer d acu yebɣa ad d-yini tikkelt taneggarut." Asmi t-id-ssalin, nnan-as: "D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ?" Yenna-as: "Ad ken-ixdeɛ Rebbi, qrib i yi-tenɣim." Wagi d yiwen i irebḥen amelyar, iruḥ d tazzla ar wexxam-is si lferḥ-nni, yiweḍ-d ar wexxam, yufa-d axxam-is yeččur d lɣaci. Yenna-yasen: "D acu yeḍran akka?" Nnan-as: "A wlidi, d tameṭṭut-ik i yewwḍen leɛfu Rebbi." Yenna-yas: "Sebḥan Allah, Rebbi ma d-ifk lxir-is, ifka-t-id ɣef tikkelt." Wagi d yiwen i d-imlalen yiwet, zzin, ṣṣifa, lqedd, ḍrafa, lefhama. Yenna-yas: "Sebḥan Allah i kem-ixelqen, yeɛni ixleq-ikem ur m-ixuṣṣ ara ula d lḥaǧa, ḥaca yiwet lḥaǧa i kem-ixuṣṣen." Tenna-yas: "D acu i ixuṣṣen?" Yenna-yas: "Ixuṣṣ-ikem numéro-iw." Wagi d yiwen i d-imuggren yiwet deg ubrid, tecmet. Izzi ɣur-s, yenna-yas: "Wehmeɣ deg-m i tcemteḍ." Tenna-yas: "Kečč ur teẓriḍ ara iman-ik a yiwen usekran." Yenna-yas: "Nekk ma sekreɣ ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ ad d-kkreɣ, ad yi-yekkes ssekran. Ama kemmini tcemteḍ i lebda."